تفسير ياتيكم من إذاعة غامبيا ببانجول. بعدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. na programme men kita alqur'anu la fasaro nkana wala futandalma insha Allah subhanahu wa ta'ala. aliyalon ko lokun jama'ale tambita alqur'anu la fasaro lota letarolu kenya kamma nyin juman tambila dum ala la nyino le nata man sembo soto pour que do ko ke wo kammala yo seyin kandiro le ke misal fe wala dal le seyin kan bari amanke ko wala da kuto le lota bi lungo dum letter tiyolu mbela kontondiro murundi le kan ke jey bari ke dani fanan ko ngal letterol londi fo nyaato domanding wo kola ngana muru letterol kan insha Allah subhanahu wa ta'ala ko fasaro fanan sitano nyaato domanding xana jayro damma bi jang mi yalon ko alfa do le tamu na fama alhaji sankun jayte ñaani jaarumi koto ala tenturo anala kuma ñimal futatamma o kammala mbala o duwa murindila kan ka tentu ka yitandiro kala ko ay kuma kangol men no be ay men be fo programme la koto ngamoyi ani do ko kenya ci ala dani alama ala ya mendi misilmol ñaato o kola na badiwol fanan men keta ñomi bakalar madina daba kunda wol fanan be karamol nin talibol nin dimbayalu be kontonna ila alhalul kenya kamma ani la loña ani ya jayro men yitandi programme o kenya la ani misilme to malu mume bela ñindo dum womun to maleti mi yaalon ko ate fanan ala kuma kangol le futatamma nte dum ko mba kontonna misilme ya damma kamma ken ni wonyin ika fay ko Omar Bun abe sonadi sejo Casamance mole matinu ya fonye nyamin ko abe dina kotentenu mem manke misilme ya dinoti bari na nyim misilme ya kawando radio to jang ako wala tinna anata tubi adunta misilme ya kono bira tubi ta fanan ya nyininka ibe fantola la nyadi ako aba fantola la Omar Bun o kammala alhamdulillah tomal siyata bari ngamira ninko ngagnin tomal kanu katambi tomal bela amanyan na ku yalan toma dole ka to wolwuluta misilme ya kono le nyundum misilme ya kano ani mantabe ngo wala tinna nabe keta to kilinti o kamala Omar Bun mi yalon ka tebe sonadi sejo Kasama Senegal mba kontonna ila kontondiro ni la kuma kangolu ko programme le yedundi misilme ya kono mba dingo me ya futanni ma wolem kulu sane akwa to kendo mu Mustafa Sane leti jara da silame afato wolem arafam fode ba sane o kammala be kontonna be misilmol be kontonna mbadiŋolu sañiŋa dum fasaro kono lota dum suratu Taha alquran ayo men ka fo annabila Musa ye ko wadmum yadaka ila janahik tahruj baydaa min khayri su'in ayatan ughra linuriyaka min ayatina alkubra idhhab ila fir'auna innahu tagha jeele mun na lodulati nun welem dinkiramem man satallani a jon ñima benta je welem annabila Musa alayhi salatu wassalam akala kulu anin firawna ñanta benna ñamin ta kawa kuwol yitandala a tarata wo kawa kuwol kono akaye ko ibulo dundi ibulu ba dundi idabo koto bang marama fangola a dundi je ya funtindi ibajila akoyta ko kilo nyaka koy nyamin kilo nyaka ngala si nyamin ka nya kesolu muta ni nya faya kan asa muta ko so ngala solu e bulobel yelamala ay tarawu nyama
bada ya tara amanke ko jankaro len walla ku kotente kaba ko wala men ngadi la takhruj baydaa min khayri su'in wa fanamu kaba ku kotenneti ayatan ukhra lafita doron kayitandiro kela ite Musa na kaba ku dolla min ya lonko walle warata baake ka tambi kaba ku wol bela itala kilariya wucco kono linuriyaka min ayatina al-kubra wa kammala Musa idhabta yake kilariya moti intela kilariya ila fir'auna kata fir'auna walin anala modu innahu ata fir'auna taga ayadanna tamboke sani akwate fangu alalati innahu taga idda'a al-uluhiyya tuma men alota ko ana rabbukumul a'la man satalla la yamaro Musa kan akabon ko abantale folo yeñine foko man satalla yeñine fo Musa e ko ila moyna kuma kangol la isi kantaro ke bake na dala wosi walla na kilariya samba ibe ñakoto anin tulo fa ala e ñasoto fa e tulo soto ndol mam fenlon woto bari ko aka moyroke anaka jeroke ayo banke alqur'ano konole woto ta nke jele nke la moy ila kuwol belale isalon ko mbulobe kanne nama ko yoro fanam beto ite Musa mbe namman saya dandiko mbe do wuralaje ngadu ite Musa wa inni ulbituka jubbatan min sultani isaje ila sembo sikamali katun telaman saya ngafula ngadi momola ha adoyata nyawo nyama amari be sembo sotolale me kila najon dole kam yalon kabe lamfurim bake bari nanne mo siyata fe anata fanwara anata fanan kallamani ya soto ntela ferol la jongo dungo man nyanna lamani ya soto la alamma fa wala buray Seydina Abubakar ya fole ako hanna tara abuluba singole dunta aljanna mara singobe koma ama hani bi amalla ala la ferola mobe nyawo nyama ala say yele mandino ay samba jahannam na'udhu billahi min dhalik ala man betan kala wala bari firawna way lamani ya soto wa amina makri dunya ya nene fo anata sosoroke ntela sotolante man satalla nte ala ayenna man saya fanan soso wa ankara rububiyati mbe kala na kallanke yala nte ala namanke nun ko kuma kangol le tambita men nga lañni foka pare nteni na jongol tema nyanta julu jota mandi la nyamin namanke woti num de num fir'auna de num ba detela deter nyami yalon ko fam wara mola deter nyalem bari ate mu jondin na timi yalon ko abe lamfurim bake na sembo ma fa wala wa saqata min ayni ni tata isinna kilari afuta dama isa kumandi isa fay ko ayem batu ntelema marioti isa hakilo bulandi ya jamfandi ya silandi na yankankatola afay ko tewu mansulati min nga sembo soto bake kan na jongo yankankati bari ni ba diya mundila ini ba di Harun alsikuma e kuma kamo mi yalonko abe seneyala lew abe koyla lew abe kekula abe tarala foy ay tara foyarim fanan sangaro kana tara je tonya fo man jarka sangara wa qul lahu qawlan layyinan afaye ko nga dunya dandiko men dungaye o kana nene afaye ko afonda wo bentele bulu nga sabada woda abanyatil na jeleto abika nya kati abik nya bitiro anala yelero nyala bitiro anala yelero ate firawna bala anin ala ni jiwlu abika fenta mandije namanke ko naman sakundale ka tamandaye akake fana na sembole kan anin na londo kan ko biri man satallahi nyim fo Musa jakalta baki akijo ya fara katu firawna ameta man sa yakono sanji kemen nani men desata do manding annene man
problème o soto ha woye Musa jakal bake tili woro wula Musa be deyrin abika diyamu amalo abe min kala kato annabi o mobi ka hani ala ye yamare kula ya tuje annun kata firawna fanan walin misra banko kan atenne mo faje aborta wa kola kata firawna walin ka faye ko imanke alati ala dammale mansoti abatu woye Musa jakal il woro wulo kola malaiko jita kan akaye ko Musa imari o danku aye yamari men akede mi ma kabe kala ma siboti de ko tumole Musa nata duwa kenak ako rabbi israh li sadri wa yassir li amri fa ayo band walatina alquran ayo ko qala Musa ya bankero ke ako rabbi mario israh li alama yafanundiro kenye sadri insiso alama yensiso fanundi fo yen duni ba men dinnan sa duni no duwale men kuma ya tabaki rabbi israh li sadri siso la fano amanke ko ka sumani yaadol la ani metarol wonte siso la fano wolem asiduniro keno molla kondiro ani molla jawya ila koma kumarolu ila nendirolu ani la mantorolu men iba laale kan ikoma ani inyala kene batu isi wo be dunino min sabarola Musa e wala dani rabbi israh li sadri wa yassir alaman yesone yandiro ke li inte amri nakulu alama yen nakul fanan sone yandi wahlul alama ye firindiro ke uqdatan tafuro min lisani newala nengo men be tafurin wala abe mutarin mbika diamuno ay seneya bake alama ye wo fanan bondi isajin si diamuno katu diamo do ko mi yalon ko diamo ken sen walem ye wala dinna ando diamo ko layata bake kayitandira ko molla toñala kuman ko laya woti wahlul uqdatan min lisani Musa janita nun nin histoire la men ala dindi ya watolem tuma menna firawna ye yirdingol londaye dula doto anin kanyembo akay ko kilintaje Musa ye dimbata ay wodomo anengo nata jani ala diyamo bike saniya aka wala dani alala ko iko ngake kawandirlati woto nengo firin ko alama yen nengo firin nkamen fo mol sa fahamuno wahlul uqdatan min lisani nin kama yafqahu asifahamuro ke molu qawli nakuma kangolla wa ja'al li alama yekero kenye waziran ma ko la sañi na ñin jamano arabul katola ministre wazir wa ja'al li alama yekero kenye waziran ma ko la min ahli nadun kella haruna nka haruna le fo alama yi haruna ke na ma ko lati ay sujinte kan ari wala mum badi moti mario usdud alama ye bambandiro ki bihi nin haruna asri nkomola alama ay kenna ma ko lati yenin dunu ba men dinna wa ashrikhu alama ya kafundi fi amri nanyin kuoto men kete kilar ya moti kada kaba koti ngani nyima ala annabiyo molla ngani yol kanyinyale ala la waliyol la ngani yol kanyinyale laali me kendo la ngani yol kanyinyale misil me kendo la ngani yol kanyinyale ne kayro soto doron iti la finum hadama dingol be kayro soto imam Musa je ala yake kilari ya moti wollo dulato ala fita abadi ngo faransi ke kilari ya moti wa ashriku fi amri ni hadama dingol lota num ñin lo ñala duniya siyele ma ay ka arjanoti mario haruna de lafita yake annabiyo moti asimma koy ika kullol men dinna asalong fate fanan si lono ay ma koy kaynu sabbihaka ñin kamma nse seneyandi ite mario kathiran jama jama wa naskuruka nse finkon kathiran jama jama de innaka ite ala kunta iketa basiran lonnati bina ntolla kuwol mume bela ite len tollong ite ala bari la fitala keto finkon baki ntenim badi ngo men keta harun la fitala fanan keto fo keseneyandi ay siya baki fanan kaynu sabbihaka kathiran wa nadhkuruka kathiran innaka kunta bina basira qala man satalla bina jabirola akaye ko qad utita yediro kela su'ulaka ila duwa ya musa ite musa ikamen nyinin ka ngadi lale
ولقد مننا ننمو جندن عليك كان مرة أخرى سينيا كوتين ولا استما منا أو هينا نديا منديروك إلى أمك كتاي ولوبا كان من كتا يوهانيث تو منا نديا منديروك إلى أمك ما فينو من يوها يا جندا كان يا مروكو النبي لا موسى باما إكو أتوم يوهانيث لتي birin ay Musa wulu ala ya diya mundile iko xana bo Musa ba ma mu annabiyo molati alquran fasar lal ko haniko annabiyo moya anin wahyu men kaji annabiyo molu kan anin wahyu men kaji annabiyo motano kan iman killing bika killing walatinna annabila Isa bama min keta Maryama wahyu jita kanne wa kammala annabila Musa bama min keta Yohanith wahyu jita kanne bari hani kunolu min yalo ke liwa dada teng wahyu ka ji kanne bari wahyu men ka ji annabiyo mo kan abika ji da fen koten kan naman ka annabiyo moti walatina ko Musa yeko istuma minna aw hayna ngadi yamundiroke ila ummika kata ibakan ma fengomin yuha ya jilla kan ya marolla an ay iqdi fihi afay fi tabuti keso kono faqdi fihi afay walam tabu keso fanam fay fil yammi bakono afay nyin jiba kono na yamaro di Yohanis la ibama nganyine faye nun ko bira jakalta ila kuwala nkaye ko keso dada ya fayje ya dundi keso kono ye keso ta ya fay fanka so kono faqad bihi fil yammi wala nil bahru nil bale me ka tola nil ay misra banko kumbanne katafo sudan banko kan kata fo congo banko kan nil gay ko fay ko bakan ha akita kaba koti falyulqihi asa fay al yamu ba bisahili ba den wala ya marol siyata de Musa bama atele be Musa tala aya dundi keso kono ay keso ta aya fay jiwo kono jiwo fanan alaba yamar la ay keso fay ba den wala pour keso si futa firawna kan ne yawake ya'khudhu aba mutala aduun jawo li nte alaye na jawo ba mutala wa aduun lahu anata wa aduun anin jawo lahu ate Musa e wala firawnati a jawo le ba tommonna wala firawnati anin te jawo nte jawo anata jawo aduun li wa aduun la wa alqaytu nga fayroke alayka kan mahabbatan kanuro minni min botanteto ñin kama mol se kanu lituhabba min annas fa ahabbaka firaun wa kullu man ra'ak kaye ko Musa ndinga nema jabale jindi kan ameta kabiri be ba kono kan kabiri la wululu wala kabiri ye fay ba kono kabiri ba ye fay ba den wala kabiri nte jawo ani jawo ye tambong wolu ngole nganna kano fayi kan nge kanu wo kamala da fengol mume fengo fen ye jedano ake kanu abe wol kono firawna bina yeje ay kanule fa ama fa marano wali tusna nin kama isi topato wali tusna nin kama isi kulu ala aini nyala jeroto ala aini na kantaro kanu istimo menna tamshi akatama ukhtuka ibari musu wala maryam bint imran fataqulu akafako ate maryam hal adullukum fodu almallafi ngayitandiro kala ala man mu'min yakfuluhu wasakuluno wala musati musa nganema jamali jindi kandi فرجعناك ناتي مرندي إلى أمك كتاي ولوباكا كي تقر عينها من كما أجسوس السميان أي تنكون نكايكو ولا تعزن
ikana sunu wa qatalta nafsan musa wo kola ye mo fa min kita alqibti bi misra ila kambani yawato fa najjaynaka nge kanandi min alghammi ila wa sunola anila wa jakalo wa fatannaka nga nge jarabi futunan jarabirolla fa labista inata sabati sinina sangolla menu keta sanjitan fi ahli madyana dunkel kono summa wa kola jiita inata ala qadarin na londola yatendiro kan otumo isiwa sanjitan nani ya musa ite musa wastana'tuka nate kerkerindi ke fisemante yandi li nafsi mpangoye ke ka annabiyo moti wo kamala isabta anta ite musa wa akhuka anibadingon alta molu kan bi ayati ninna kaba kuwal men ngayitandi lateng wala taniya dukare alkana lamfu fi dhikri intela finko wala alkatara finko ndirola dorong kambatu izhaba alfulosita ite musa inin harun ila firawna kata firawna kan innahu ati firawna taga ayadanna tambole ke faqula lahu alfulosi bankero kaye qawlan kuma kango layinan mi yalon ko abe foyaring abe diyaring la'allahu tumando bato ate musa tumando bato ate firawna yatazakkaru asison kawandola ke mira aw yakhsha waranto asisila alala yamarol fanan nata ko tankede qala ifulol be ko rabbana mario innana ntolde musa anim harun innana ntolu nakhafun kasila an yafruta asina koronto alena ntol kande kana kay yankan kati jannabe jabiro kala ntol silata ngata nga faye dron ko alale yanki kan ako ya batu aten jabila ate nyinin karo kala faye tonya lonno ayna nyapin kan dron anala sojerol kam fa إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى ورانتو أسافان ورا هنا يكسروك فايتونيا لون أيافان ورا أتا نومالا ولا كتنك إلا بانتا من فلا ولا كتا أيا توباتو لدي فايتونيا كسو لون وكولا ناتا ميتم باكو من دي بانكو كان مول ناتا أي أتلونتي سندو مولا أي مول بي كافر ياندي مول ليمانيا كولا yenyine fo man satalla ko eko qala ako eko la takhafa alfulu kana sila innani nte ala ma'akuma mbal fele asma'u nka moyle suto tili fembi kada safaran na moyroto wa ara nka jeroke kull shay'in den ka fengol beleje fembi kada sakoma fanan na jerola asma'u kala moyle buray wa ara nka jeroke buray fa atiyahu alna alfulol sina firawna walin faqula altol fulol si bankero kaye alta fay ko inna ntolde rasula rabbika ntol muy mario ntol fulol muy mario la kilaria molati wa kammala fa arsil bularoke ma'anam fe bani israila dunkelu ngata sham banko kan na ciosano banko ngamurum je wala tu'adhibhum ikane yankan kati kotenke ke do kundi suto tili joti je قد جئناك ناتي كاندي بآية من دليلو من ربك كبوي ماري ولا من كي تندروك كو نتول بتونيا كاندي والسلام كيسو على من أبي مولي اتبع الهدى أي نوما ساتروك تلين ولا إنا نتول دي قد أوهي إلينا يدي انديامون دي كو أن العذاب كو ينكنكتو على من أبي مولي كذب ay fan yandiroke ay sosoroke ntol nga men nati watawalla aya ko la di ñin toñala musa ala qissato fanuta baki bari insa sutiyandi walam ñinti ko biring musa la wulu sango aya tare histoire babe banko kan misra katu iko juber lalu wo ite ñim bulala kama sibo tabi dunya dun keliya drong hani bi lu iba kanne firawna le jubero ke juber lalu kay ko dindingo membela boyindila kela man sayabo abe wulula israil dun kelle kono wonata ke israil an kullama siba bati firawna ko niyaje
niyamo ikamo bondi ibalutale o kammala sañi alsi topato israila muso e konota aye nosol soto mi yalon ko wolle kala garde dum ya kuwol meta bake na wuluta lunga menna yena ya kankula sojarolla far lalu men nyanta fala ya kannata ya bade aye bang ika wala kanu sama penketa keti don israel dum kella isabe kannatay ya bade wolo dulato kitabu tiyo ko wati dobe je sanji killing de nane wuli tan isi bade kebe kannatay jongo sidaniro ke suto tili jongo kana nyina jongo kana lamaniya ka ala dani dron ala sifitino bay de nane wuli tan kabe kannatay fo labango banko mol diamuta iko firawna yeko ite kanyin de nanol men kannatay walla ka kolongol sing ntoliye walla ka kunkol sene walla ka yiri balu boy itolle ka lo nyini itolle ka bunjangol lo itolle ka berolu sing nyin do ko kola yari ngol be itolle ka la ke itolle ka dum ba ko na ye nyemuta silang ni ka de nanol fa nyin do ko lalo nin wol kotota fo imam fenno kotanke walla ibe fata dum silam banko be tar la nyaadi le akoy ka le tonya fo woto sañi mbe kartan nim fula faro le kala kartan nim fula balundiro kartan nim fula do momo wuluta je wa mari be kanalale kartan nim fula do momo wuluta je wa mari nyanta fadal ya ke wala nyama haruna wuluta sango kono mi yalon ko kiso sangolem kayra sangolem ate kanata faro sango musa nata wulu wala kono wala tinna abaki jo ya faradum baki musa nata wulu sango kono mi yalon ko nyanta faro ke laje o fasaro man ke fenti fo kayitandiro ke jondi wala doron ko imam fenno kaatu na nim firawna e fenno num den musa te wulu le wasan kono nim musa wulu ta dum sango men faro ma nyanna ke laje den aka bonko alaka nunne wala ka fero le tamande ana jongotema bada ay menke wala nyinti musa wuluta sangole kono men de nan wodi nan wuluta je keta keti israelan kol kono ike faale musa wuluta je abaya nun wo nyawo nyama ala ya wanyar aya di firawna ya kulu ala korda kono wala tinna jongo isi song ala la song sotola wo kola ya song ila doyala anila sambente yala wo kola ya song man satalla la man sayala ye fammaji ye durkoto ye junube kafaro dani ya batu ya kilim bayandi wodda male si jongo watino munyani lakira kabiriya ya wulu atata alaka ko adundi keso kono atata kapinta men walin wala pita wanyar lanu bari na tata fenke dulata doron a nyanta bolero kala daminta doron isaji ala ya ningo muta subhanahu wa ta'ala naka be diamul don ala sa ningo muta na munta ala do ku dulata doron isaja ningo si senea anata lonko nyimmanke cakanoti nin ko men katama cakanonte ye ay keso dada kana kanati musa ba maye ya dundije aya fay ba kono aka yanda kata bari badi ya diyata baki abari musumen keta maryamati woni maryama me ya annabila isa wulu iman killing misal fe maryam mu toleti num dorong mem molke dingol tolala idi musolu israila kono israila dunkel kono o kamala nyim maryama anin wo maryama me annabila isa wulu iman killing nyimmu musa barin musulati wala e keso noma ka bonko be taman wala ba den wala ka jube keso be laban na nyaadile fo keso nata funti firawna la pale den wala nata loje ma di woli kay taniro ken ko wato band o kamala mbelo la jam fo wati ko tan insha Allah subhanahu wa ta'ala alquran la barako ala man ala ya jindi gambia banko kan ani misilmol la bankol mume be kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh